Аярбук чтение стало еще доступнее. Слушайте аудиокниги, скачивайте все заранее для чтения без интернета. Интуитивный интерфейс, широкие возможности выбора настроек, книги на русском, якутском, а также языках коренных народов Севера. Аярбук. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Күнү доҕоттор бүгүн халандаарбытыгар хайыы бээтинсэ уонна то киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ Өркөн өй биэриини көрөөрү республика бары муннугар, бары улуустарыгар арааһата биһиги көрөөччүлэрбит тоҕуоруһан олороллоро диэн биир бэйэм сүрдээҕин эрэнэбин. Онон дьэ бүгүн киэһэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өркөн өйгө бүгүн оонньууларын салгыы ыыталлар. Дьэрэ ол курдук Григорий Местников, вот, идэҕэ урутаан үөрэтэр киин исписэлииһэ уонна кини атаһа доҕоро Прокопий Софронеев, Бэлэм буол сурунаал уонна Кэскил хаһыат эппиэттиир сэкирэтээрэ. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ уолаттар бу иннинэ бу иннинээҕи өркөн өй атын сезоннарыгар эмиэ кытта сылдьыбыттар эбит. Онон дьэ бүгүн кинилэр олус үчүгэйдик кыттаннар хайыы-үйэ үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыгар кэллилэр. Сөп. Үнүргү оонньууга биир көмөҕүтүн туһаммыккыт саамай үчүгэй көмөҕүтүн, тирэх көмөҕүтүн. Аха. Настроение хайдаҕай? Настроение үчүгэй. Аха. Отон боевой. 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 Хайдах бэлэмнэннигит туутугами быһаарыстыы кэпсэттии үтэбитэр айт оттон тиийиэхпит уонна хайда баарына оонньуохпут диэтиир. Отон неделя устата быстах көрсөн олобура маннык маннык диэн олобура эти интеллектуальный эйин туохтары кыртыгар ахан кэпсэтэ көрдүгүт көрөн көрөн уонна дьиэбитигэр да бээ үлэбитигэр даҕаныттан информация иһин бир кэлэ турар ол иһин бартын билиҥэринэн иһэҕин диэби курдук баар наада буолуо диэн оннук оннук наһаа үчүгэй оттон миэхэ холор бу кытта кэлэр дьон ыйытааччылар хайта бэлэмнэнэбитий тугу ааҕабытый диэн отту бу этэргэ ылы были туох дииллэрий бу туох дииллэрий конкурска киирээри туран да бииргэ киирээри туран тугу бэлэмнэниэххинэ экзамеҥҥа киирээри тураҥҥын сүнньүнэн бу өркөн өйгө биһиги бу эн олоҕун тухары мунньуммут баайгын кругозоргун билиигин биһиги тургутан көрөбүт. Сөп. Ол гынан барытын биир кыратык бэлэмнэнэргит эмиэ оттон хайҕанар бөҕө булла үчүгэй хайҕаллаах. Өп. Чэнне диэн тураммыт биһиги оонньуубутун саҕалыахпыт, оттон санатабыт биһиги биэриибит саамай чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Биһи үсүрэппиттэн махтанабыт. Онон билии төрдө кинигэ буоларын эмиэ умнумаҥ. Нэдиэлэ ахсын айардарга саҥаттан саҥа кинигэ тахха турар. Биһиги саха телевидениеттен саҥа күн диэн сарсыардааҥы биэриитигэр ол туһунан элбэхтик сырдатабыт. Онон дьэ биһиги доҕотторбутугар өссө төгүл махтанабыт. Чэпчэ буолта Григорий уонна Прокопий. Бэлэмҥит? Бэлэм. Бэлэм. Оонньуубута хаҕалыыбыт? Хаҕалыыбыт. Хаҕалыыбыт дьэрэ. Онон үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыга. Эһиэхэ өссө биир көмөҕүт баар, биэһин биэһин диэн туһаныаххытын сөп. Билигин оттон ыйытыыларбыт арый даҕаны уустугар эрдэхтэрэ. Сөп да. Сөп. Чэ, bunуттан өркөн өй диэн дьиҥэр бу телевидение биэриитэ буоллаҕа дии. Хэп биһиги көрөөччүлэрбитин сэргэхситиэхпитин баҕарабыт. Онон наһаа экзамен курдук эһиги санаамаҥ. Хайда эрэ күлэн, үөрэн, дьоҥҥо үчүгэй настроение биэриэхтээхпит. Уонна оттон биллэн турар биһи биэриибититтэн көрөөччүлэрбит эмиэ тугу эрэ элбэҕи хаҥаны эбинэллэригэр баҕарабыт. Чэ, чэ, Үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыга маннык. Көтөрдөр харахтара аллара халтаһаларынан сабыллар. Арай биир көтөр хараҕын үөһэ халтаһатынан сабар эбит. Ханнык көтөрүй? Өйдөөтүгүт да? Өйдөөтүбүт. Аха. Чэрэ варианнарбыт страус, пингвин, индюк, мэкчиргэ. Так. Страус хараҕын көрбүтүҥ дуо? Оттон холобура мин мэкчиргэ кэлин көрө сылдьыбытым. Аллараа халтаһалынан Хабыллар. сабыллар Диэн. баҕа тиэтэ. Аха. Индюк буллаҕына эмиэ аллараатынан буолуохтаах. Так. Пингвин. Кэдьик уустук хэп уолтар. Манна кэдьик страус син көтөрү биһи хаһан харахтаан көрбүппүтүй дии. Отар биэриилэргэ телевизорга көрбүт буолуохпутун сөп. Пингвин, индюк уонна мэкчиргэ. Холобура чэ манна пингвин эмиэн Хадах токуйдук. Мэкчиргэнэн хаһан көрбүккүнүй, Григорий? Антон сүрүннээн зоопаркаларга. Да, онно олорор ахан этэ. Аха, хэ буну хараҕын үчүгэйдик өйдөөн көрбүтүн да хайдах булларын. Антон Быга халаан диэн көрбөтөх эрээрим Антон син харахпар образ Да. бар буллаҕа. А ол ата эйиэхэ чуолкай диэн суох эбит дьэ. Онон дьэ үчүгэйдик толкуйдаан эрэ. Так, хайра көтөр балартан олох ураты сиргэ сылдьар буолуохтаах. Ол иһин хараҕын оҥоһуута атын буолуохтаах. Среда обитания атын буолуохтаах. Так, аны төрдүөн араастар дии да. Так. Аа, тоқта. Арай биир хараҕын алта. Онтон арай көр мэччиргэн таннара турар буоллун. Тоҕон таҥнара турар. Ким биир бу? Балартан ураты соҕус бу балар туох дии? Дьиикэй көтөрдөр. Григориан хайда мэкчиргини хайдатан эн көтөр кутуйа кытта буккуйдун до хайда? Эй, сөп сөп. А? Аннык эбит. Ошен зоопарка олохто көтөр кутуйа көрбүккүн эбит улаата. Аа, баҕар аннык. А? Кыдьыктаан. Атаҕар ыйынан турар буоллаҕа. Мэкчирге мэкчирге саба нучалыыта. Мм. Дere. Араха индюк буолла да. Тойока бу балар туохтар. Тохтар. Это дьиикэй кыыллар буоллаҕа көтөрдөр. Хада удобная холбура. Эбэтэр эһиги көмөҕүтүн туһаныаххытын сөп өссө бүтэһэ хаалбыт көмөҕүтүн. Так. Так, хадах баарыахпыт сөбүйдэ. Пингвин ханныганы быһарыллыбатах дии. Страус, пингвин, индюк, меченке. Страус то уопсайынан эмиэ Тохтара. аллараанан хабыллар. Страус хайыр эбит. Төбөтүн умса олорбатта дии куттаннаҕына. Ол ата хараҕа аллараттан хабыллар кыа суох бу батахта. Ата кини Үөһэттэн хабыллара буолуо дьэ. Буор киирбэтин гына буотахта. Просто хаама диэн эмиэ хабара буолуо. Так. Дьиэ индюга хайдай көрбүтүҥ. Дьиэ индюгун нау хайдай. Көтөртөр, көтөртөр, буулустар. Мин тоҕо эрэ маннык хайыахпын баҕарабын холобура. Мэкчиргэ чэ биһиэхэ арый чугас соҕус булаа дии. Онтон ититтэрбит былаана арый ыраах оҕустар булаа дии. Сөп. Холобура мэкчиргэ чэ биһиги сирбитигэр баар буолан эппэт. Уонна атын көтөрдөр Атын көтөрдөр булаана холобура хоохтор булаа дии. Вариант курдук киирбит Уонна холобура эти үһүөннэриттэн биир вариант курдук буолуон сөп булаа дии. Так, көтөрдөр харахтара. Туох диэхэнигиний? Арай мүччүгэ диэн көрдөхпүнэ Биир көтөр хараҕын үөһэ хаттаһытынан сабар. Ээ, буолуон сөп эбит. Мэччиргэҥ түүҥҥү көтөр. Түүҥҥү көтөр. Ээ, хэп-хэп мэччиргэ эбит оччоҕуна. Ата страуспут бу төбөтүн буорга угарыгар. Тан страус холобура боростуойду хаама да диэн симэн хэп буллаа дии. Пингимим. Киниэхэ оннук удобнай буолуо дии саныыбын. Үөһэттэн хабар. Аа, тандык буолла. Тайака буор киириэ дии. Алларааттан хабар буолла. Успейдаан хабы хаба. Эһиги ханныкка ханаат ханныкка хайдаан эрэри буолтар. Страус эбэтэр мэкчиргэ быһылаах дии. Тахтара миэхэ. Мин холобура. Бу түгэҥҥэ сөп бэйэм холобура методом исключения боруобалаан көрүөм этэ. Холобура страус, пингвин, индюк. Аты мин баар сыһа хайырым буолар. Гынан ман мэкчиргэн түүҥҥү туох буллаа дии. Ону хараҕын хабара туоруллаа. Эй, сөп, сөп, сөп. Тугуй? Мэкчиргэ буолуон сөп. Тоҕо? Тугу хайааччы дии. Били холобура ойуулуктарга иҥин көрдөххө, холобура маннык хабылларбат. Алларааттан да. Э тоҕо? Үөһэттэн да. Үөһэттэн хабылларбат. Ата ойуулукка тугу бар уһуйтуохтун. Дьоҥҥо чугаһатан оҥоруктарын Дьоҥҥо чугаһатан диye. Зато эмиэ хепке тер. Огна мэни ми уруйдават эми бултарын себеге дик. Хайдар айылға бары уруйдуохтарын сеп диэн эмиэ бар. Чere, онон же болуттар. Уустук ыйытыы буолла э. А бу курдук күндү көрөөччүлэр бит эһиги олох аттынааҕы кыылларгытын, харамайдаргытын олох үчүгэйдик болҕойон көрө сылдьар буолуҥ. Харахтарын көрүөххэ наада. Кинилэргэ сыһыаннаах ыйытыы өркөн өйгө баар буолан хаалын сөп дьэ. Биһиги өдөпөтө куурусса бар да бар аттыбыт эрдэ. Хайда хараҕын хабарын өйдөөн көрбөт булуохпутун сөп да. Сөп дьэр ол гынан буллаҕына дьэ арааһата бука эридэххэ кини туоха киисэр эбит кууруссабыт хараҕа хараҕын халтаһата алларанан сабыллар дии. Бу көтөрдөр харахтара барыта алларанан сабыллар буоллаҕына биир көтөр Индюгун, страуһун курса баҕар биир. Сөп, холобур Пингвин биир көтөр дьэ хараҕын үөһэ халтаһатынан сабар эбит дьэ дьикти. Ол ханнык көтөр дьэ биһиги уолаттарбыт таай олороллор. Чэ, бириэмэ бүттэ уонна эбэтэр хайытыы этэҕит? Чэ, мэкчиргэ диэбиттэ. Мэкчиргэ диэххэ. Чэ, мэкчиргэ диэххэ. Мэкчиргэ? Мэкчиргэ диэн көрөр. Прокопий хөбүлэстиҥ да? Хөбүлэстим. Хөбүлэстиҥ да? Сөп. Чэ, онон ыллыбыт. Онон уолаттар толкуйдаан бараннар, кинилэр дьэ мэкчиргэ диэтилэр. Бастаан дьиҥэр оттон эһигини истэ олороммун бэйэм даҕаны хайаатым хөпкө толкуйдуу барытын. Ити страускытын кыдьык холобур төбөтүн угар буоллаҕына дии, буор угар буолла. Онон дьэ хөптөөх хоруй көрүөхүн эрэ баһаалыста, көмпүүтэрбит көрдөр баһаалыста. Мэкчиргэ, мэкчиргэ самый сөп доҕоттор. Дьэ, то кыдьык чахчы түүҥҥү көтөр. Онон бу бука эһэрийдэххэ бат дии. Хараҕын оҥоһутаатын бул. Аха, эһиги билиҥҥи туругунан дьэ көмөҕүтүн хааллардыгыт. Онон дьэ кытаатыҥ хэп төссө даҕаны киисэргэ кыах баар. Күндү көрөөччү билин кылгас тохтобул кэннэ биһиги оонньуубутун салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ болуҥ ханна да ыраатымаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит отто биһиги кылгас угуйукпут бүтэ оҕуста, онуттан өркөн өй диэн оонньуубутун салгыы ыытабыт. Сөп, онон уолаттар биһиэхэ Григорий уонна Прокопий үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыгын олус үчүгэйдик хоруйдаатылар. Сөп, отто түгэнин туһанаммын мин эмиэ айардарбын эһиэхэ сырдатыахпын баҕарабын. Ол курдук айар кинигэ кыһатыгар бу Марина Никифорова Алаас ааттаах диэн биктэриинэ кинигэтэ күн сирин көрдө доҕоттор. Бу наһаа үчүгэй. Бу иннинэ эмиэ туох хаһан ханна диэн тахха сылдьыбыта. Бу була иккис кинигэтэ. Хэп онуоха була маннык диэн дьэ ханнык алаас саамай улаханый? Антон диэн ааттаах күөл ханна баарый? Дьокуускай ханнык уулуссата саамай уһунуй? Онтон да элбэх интэриэһинэй ыйытыылар дьэ бу алаас ааттаах диэн кинигэҕэ бааллар. Хэп оноттон баһаалыста бу кинигэни бэйэҕитигэр ылыныҥ биктэриинэ кинигэ мантан баҕар өркөн өйгө даҕаны ыйытыылар киирэн хаалыктарын эмиэ сөп. Сөп да тоҕо диэтэр бу өркөн өй ыытааччыта сүбэлээбит хайаан да бу кинигэни ылыҥ диэн сөп. Онон алаас ааттаах диэн кинигэни бука баһаалыста ылын ааҕыҥ. Уонна эһиги дьиэтээҕи библиотекаҕытыгар хайаан да баар буоллаҕына олус үчүгэй буолуо этэ. Чэ, Григорий уонна Прокопий долгуйабыт билигин бэһис ыйытыыбыт. Манна хөпкө хоруйдаатаххытына үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Сөп да. Уонна оттон ыксаатаххытына били биир көмөҕүтүн олох туһанаары. Чэ, историяттан ыйытыы. Александр Македонскай Персия сэриитигэр кыайан, олус сыаналаах күндү хоппону шкатулка трофей оҥостубута. Дьэ ол хоппотугар тугу харайар этэй, тугу угар этэй. Сөп, онон дьэ эппиэттэрбит манныктар. Чэ, күндү таастар, көмүстэр, алмаастар, дьэ, хөп да, вот. Иккис вариант түспүт тиистэрин оннугар эбит. Киһи тиийэ түһээччи бэрт Вот. Үһүс хоруй Гомер поэмаларын. Сөп. Уонна төрдүс хоруй саллааттарын аатын. Так, онтон манна холобура толкуйдаан көрдөххө, дьэ, көмүстэр, алмаастар наһаа судургу буолуо, дьэ. Кини онно улаханнык наадыйбат этэ. Этэ да? Эн билэҕин. Оттон иһин хайагын? Аахтахпына ийэ. Понятие. Сэмэл үчүгэй били тыыннааҕар көрө сылдьыбыт киһи курдук эттин Бэт оннук киэччи. Хэп, онтон халлааттарын аатын бу кини хуруммакка наизусть билиэхтээх барыларын. Хэп, барыларын маннык сирэйинэн көрөн ааттаан ыҥырар диэн баар этэ. Хэп, түспүт тиистэрин буллаҕына, кини тииһэ түһүө уохтаах, улахан киһи уже хэп. Гынан баран арай доруобуйата мөлтөөн түһүө дуу? Кини Индияҕа тиийэ бара сылдьыбыта дии. Кылаас дойдуларга сылдьыбыта дьиҥинэн. Гомер поэмалара буолуон сөп да? Буолуон сөп. Ону так эриитигэр кыайан олус сыаналаах күндү хоппону трофей оҥостубута. Кэлин онно тугу харайар буолбутай. Кини онно сылдьан тугу эрэ хайаабыт буолан Ол иннинэ Гомер поэмаларын ханнык да сылдьыбытый диэбит. Дойдутугар төннүбэтэҕэ эти. Тугутта сэриититтэн. Так. Онтон холобура түспүт тиистэрин туохха хаһааныан сөп? Тоҕо? Онтон туох эрэ баар итэҕэл баара буолуо. Тиискин мээнэ ыһыахтааххын буолуо. А так хайдах түспүт тиистэрин. Так. Гомер. Гомер поэмалара буолуон сөп. Ду халлааттарын аатын иһин биир хурунара ду. Аны хайда хурунуган дии. Сурумата чахчы буолуо Ити аҕынааҕы холобура салайааччылар эмиэ сүрүннээн инник холобура бары бэйэ-бэйэлэрин билэн олордохторо дии. Ох, кини 10 тыһыынчалаах армиялаах этэ. Аны барыларын билэр диэн баар этэ. Так, көмүстэр, алмаастар диэн ол хоппоҕо батар көмүс алмаас буолбатаҕа буолуо, лаппа элбэҕэ буолуо, тэһэриилээбит сирдэригэр. Эп, түспүт тиистэрин наһаа ол хоппоннон илдьэ сылдьыбата аҕыйах кыра мөһөөччүк да барара буолуо. Дьи. Гомер поэмалары. Поэмалары буолуо да. Ол эрэн түспүт тиистэрин баҕар туох итэҕэллээх. Кинилэр атта туох. Холобура кыра оҕо кыра оҕо тииһэ түстэҕинэ сыттык анныгар укталлар игин дии. Ах, ол оннук буотах. Оннук буолбат буолаа дии. Дьон хаха дьоно хайда гыналар тиистери түстэҕинэ хайыылары? Онтон быраҕаас бэппит истиэни быһыгар угулааччы. Дьиэ истиэнитигэр кылманы угааччыгыта. Урут оннук диэн баар этэ. Да. Так. А то биһиэхэ били шкатулкабыт суох буолан оннук угар. Эй, отон шкатулка дьиҥэ баар бу. Бар да. Тоҕо тиис угуохха хэп шкатулка элбэх бу дьиҥинэ. Хамый тугу гыналыыра буолуой кини билиини буолуо да? Ди, мин эмиэ диэн. Гомер поэмалара буолуо ди. Вот тоҕо Гомер поэмалара? Учуутала ким этэ? Аристотель этэ буотах да. Гомер. Дьэ, дьэ. Тэпчэрэ, Уолтер, хайыырый? Билин биэһин биэһин ыллахпына диэки хаалаллар. Ханна хааларый? Гомер поэмалара аны түспүт тиистэрэ хаалаллар. Диэн. Диин да? Тотяны. Эһиэхэ өссө кыһыл көмүс мэтээллэр ыйытыылыктара. Антонна. Онно наада буолуо этэ. Көмөбүт наада буолуо. Так, көмүс алмаас буолбатах дии саныыбын. Түспүт тиистэрин. Ну, тииһэ тоҕо түһүөҕэй кинини? Халлааттарын аатын. Баҕар кырдьык халлааттарын аатын буолуо буотах. Гомеры хайдара Кырдьык кини дьонун сыаналыыр этэ. Туох дии саныыгын? Атын Мин чахчы бэйэм тус бэйэм антон Гомер поэмалара диэхник. Чэрэ, онон туох болугут буолтар. Бириэмэбит бүттэ диэххэ, уонна этэйин. Гомер диэбит Гомер диэбит тата. Чэ диэххэ. Чэ диэн көрүөххэ. Точно диитта. Чэ Гомер поэмалара диэххэ. Гомер поэмалара диэн. Ыллыбыт Гомер поэмалара. Гомер диэттон биллэн турар грек омуктарга улуу поэттара буолар. Онтон чахчы туох баар Илиада, Одиссея туһунан биһиэми оскуола программатыгар аахтахпытахан диэ. Ол гынан баран Александр Македонскай учуутала ким диэбиппит? Аристотель. Аамай күндүтүк ханыыр киһитэ дии, чугас киһитэ. Сөп. Эһиги буллаҕына дьэ бу Александр Македонскай Персия сэриитигэр кыайан аха дьэ булан ылбыт хоппотун кэнники дьэ трофей оҥостубута уонна онно дьэ ол хопполоругар тугу харыстаан уурар этэ диэҥҥэ, харайар этэ диэҥҥэ уолаттар Гомер поэмалара диэтилэр. Киһиэхэ тииһэ түстээнэ үүнэр дуһуохту. Киһи тииһэ түстээнэ үүнэр дэ. Ата оҕо сылдьан түспүтүм, молочнай улахан киһи Улахан киһи киэнэ үүммэт. Улахан киһи киэнэ. Үүммэт. Үүммэт. Улата күндү да. Хэриигаттан охсуһаадьан арай көтөн хааллын, аны көрдүүр антыкат. Антон, о, баһаҕана дьигэр элбэх саллаат тииһэ тииспитэ буолла. Атты, Вот это кини бэйтин тииһи. А, антон холобура биир сэриигэ баҕар хаста тиис түһүө Ана буола онньуу дьыбаттара буола дии. Да. Онно ол тииспин угуом этэ диэн хоппону илдьэ сылдьыбатаҕа буолла. Тойха кини иһин үчүгэй климаттаах сиргэ сылдьыбыта сөп. Онон доруобуйата иһин үчүгэй туруктаах буолуохтаах. Огын кини хайдах өлбүтэй? Кини буоллаҕына Кини ыалдьан өлөр иһин биир. Кини араанньы буолбута дьэ. Онтукатыттан өлбүтэ. Сөп. Чеп, че, онон Гомер поэмаларын Гомер бөлүһүө жахата хараҕынан көрбөт улуу хуруйааччылар ие поэттара. Сөп. Чере көрү сөп тусыха ду. Александр Македонскай аха хоппотугар Гомер поэмаларын харайбыта да көрү хайын. Ол иһин даҕаны. Дьэ буотарагарды үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт. Аха, үчүгэй, үчүгэй. Долгуйдугут? Долгуйан. Долгуйан. Оттон бу иннинээҕи оонньууларга эһиги ханнык ситиһиигит хайдах этэй? Ата мин эми үс ылаататтан. Эми үрүҥ көмүс ылбытын да? Үрүҥ көмүс булдум. Өрөрө. Се Прокопий? Мин үрүҥ көмүс үһүс ыйытыытыгар туораабытым. Ол ата бронзанан туораабытын да? Дьэрэ билигин үрүҥ көмүстэннин. Молодец, аҕарда үчүгэй. Чэ онуттан күндү көрөөчү дети көрдүк. История диэн хай карахсы биллэр. Хаһан баҕарар, ханна баҕарар иллэҥ бириэмэрэ көһүннэр дьэ история туһунан кинигэлэри ааҕыҥ, билиҥ, история диэнтэн киһи бэҕэһээҥҥитэ хуох, харсыҥҥыта хуох буллаҕа дии. Онон дьэ ити олус үчүгэй. Уолтар эмиэ сүрдээх били логикаларын, аха туох баар интуицияларын бартан холбооннор дьэ ааҕан таһаардылар. Чинийэн тураммыт уустук ыйытыыларга киирэбит. Кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыга. Көмөҕүт бар умнумаҥ. Григорий Местников уонна Прокопий Сафрониев дьэрэ кыһыл көмүс мэтээлгэ киирдилэр. Бастакы ыйытыыбыт маннык. Золотое кольцо России диэн бар дии. Аха, хэптэн дьэ. Бу маннык ол кольцоҕа туохтар киирэллэр? Өттө биллэн турар Россия бу культуратын илдьэ сылдьар былыргы куораттар. Хэп дьэ. Бу Золотое кольцо России диэн айан маршрутугар хас куорат киирэрий? Эһинигитиэ дьэрэ 6, 7, 8, 10. Тоҕура тоҕуһу көрүппүттэр. Атын Золотое кольцо России диэн ата уопсайынан бэйэтэ айан маршрут быһыытынан туох туох дииллэрий? Анараа өттүгэр үксүн биллэр туристическай маршрут буолуо дии. Онно холобура мин билэрбинэн аан бастакынан Москва киирэр. Дьи. Туох былыргы куораттар диэн этэ дии? Былыргы куораттар. Атын упсайынан Ярославль бар дии былыргыттан. Москва диэтиҥ да? Москва Москва диэбит туһуохтатын. Оҕо булуота. Холобура, былыргы куораттар ханныктар баалар? Былыргы куораттарга Культура дьаһадьааччы Владимир бар сөп, Ярославль бар сөп. Өссө ханнык куораттар бааллар этэй? Культураны дьаһадьааччы. Ким эрэ Переславль бар. Сөп. Уопсайынан антан Мин үөрэтэрбинэн урут ааҕарбынан сөп. Сөп да оттон толкуйдуу олорун күндү көрөөччүлэр билигин эмиэ кыракый угуйукка тохтобул буолар. Ол кэнниттэн уолаттар сөптөөх хоруйдарын этиэхтэрэ. Биһигини бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбитин өссө төгүл бу күһүҥҥү киэһэнэн аҕардэлиибит. Дьэ билигин көмүс күһүн барахсан дьэ саамай киэркэйэн турар кэмэ. Онуттан бу кэмҥэ биһиги саха дьоноттон айылҕаҕа тахсан сынньанарбытын олуһун диэн сөбүлүүбүт. Ыраас көй салгынынан тыыныы, оттон дьэ сир астааччылар да бааллара буолуо. Оттон от үлэтин кыайдыгыт ини диэн эрэниэххэ, ол гынан эмиэ хойутаабыт дьоннор эмиэ баар буолааччылар. Холобур, оннооҕор хаардаах оттооччулар. Ырааһынай буолар, онно эмиэ төрүөтэ, тоҕо диэтэр баҕар сирдэрэ өр уулаах эргэ ыппыт буоллаҕына уу түһэн биэрбэккэ дьэ хойут оттооччулар эмиэ баар буолааччылар. Уонна оттон билигин дьиэ тутуутун үлэтэ бара турар буолуохтаах, барыгытыгар дьиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна оттон бириэмэ эрэ баар буоллар, биһиги сахабыт телевидениетин олох көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оттон быйыл саха телевидениетэ төрүттэммитэ лоп курдук 60 сыла. Онон алтынньы сэттис ахсыс күннэригэр дьэ үөрэ-көтө биһиги бэлиэтиэхпит турдаҕа. Чэ, Григорий Местников уонна Прокопий Сафронеев биһиэхэ кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыытыгар олороллор. Ол курдук «Золотое кольцо России» диэн дьэ бу золотобытыгар бастакы ыйытыыбыт «Золотое кольцо» диэн оруобуна хайдары өп түбэспит эбит. Дьэ маннык ааттаах айан маршрутагар хас куорат киирэрий? Эһиэхэ то бириэмэ бөҕөтө бэрилиннэ, оннуттан Табиһи холобура бу сүбэлэһэн диэ. Примерно. То сүбэлэһэн, холобура мин маннык визуально харахпынан Примерно көрдөххө маннык түөрт гына аҥардааччылар сөп. Ону, ону таһынан бу маннык торт курдук быһааччылар. Эти именно Золотое кольцо России диэн. Олоро миэхэ эник диэн баһараллар этэ. Бу маны судургутук маннык өйдүөххэ сөп диэн. Алин онтон Холобур, быһа холон ханнык куораттар баалларый? Онтон эти этилибитин гына Ярославль, Переславль, так, Иваново диэтибит, Владимир бар, Кострома, Кострома бар. Онна ити аҕыстан үс Владимира татыыр? Татыыр. Татыыр да. Аха, сөп, сөп. Онон дьэ эһиги алта диигит ту, сэттэ диигит ту, аҕыс диигит ту, уон диигит ту. Аҕыс диэбит этин. Аҕыс быһылааҕат. Аҕыс быһылаата. Мин эмиэ диэни. Чаҕыс диэххэ. Аҕыс диэбит. Аҕыс диигит да? Аҕыс. Чэ ыллыбыт аҕыс сиэн ыллыаххайыҥ уонна оттон оттон били туох сиэн бар диэ. Аан дойду били чудеса диэн хас барый? Аҕыс. Хас бар? Семь чудес. Семь чудес света дииллэр дьи. Оттон Золотой кольцо хас курат? Аҕыс. Тоҕо хетте диэбэтигити? Оттон четный буолара буолар. Да, ото тоҕо семь чудес света диэн бар. Это бар булбатахтара булахсы. Да. Сөп, онон эһиги аҕыс сиэтигит. Баһаалыста көрүөхэй. Дьэрэ, дьэрэ. Аҕыс ини. Дьэ, Чэрэ, ол курдук эсэ төгүл ааҕабыт Владимир Суздаль Суздаль, вот. Иваново диэбиккитчи, город невест. Кострома, Кострома диэн эмиэ бу биһиги Россиябыт императордара, ыраахтааҕылара, Романовтар биһиктэрэ еммит сирэ, онтон кинилэр тэнийэн барбыттар. Ярославль, Ростов, Переславль диэн сөпкө эттин. Уонна Тело былыргы куорат. Сергиев Посад. Сергиев. Хепта. Отон була дьэ арааһынай литературалар арааһынайдык этэллэр. Хепта. Хороор хетте диэн эмиэ хоруйбуттар эмиэ баар эбит. Хепта. Онноор эһиги Москваны иин киллэрэ сырыттыгыт дии. Олор эһиги буккуйдугут эбитэр кыдьык баар этэ дуорут. Ата тугу кытта буккуйу Хо мен буккуйбутум буола. Тур бар диэн именно Москваҕа олорон көрбүтүм быһыла кэнниктэрэ мен туох баар эбитий диэммин. Ол иһин били Москваттан барар буолан ааҕа испиппин. Москва аҕаллар буолан хаалар курдук дии. Сөп сөп дьонун күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ наһаа билетэргэ арҕаа дойдуларынан буолбакка, кыраныыссаларынан буолбакка, бэйэбит дойдубут Россия куораттарын эмиэ кэрийиҥ, наһаа үчүгэй баай киэҥ историялаах эти былыргы куораттарга хайаан да сылдьыҥ. Чэпчатан билигин иккис ыйдыга киирэбит. Аха, хэп. Чэпчэр болҕомтобут экраҥҥа көрүҥ эрэ бу. Кимнээҕий бу? Юрий Гагарин. Космонавт. Космонавтар дьэ Юрий Гагарин, Алексей Леонов, Герман Титов, Валерий Быковскай. Сөп дии? Оттон дьахталлартан бастакы космонавт кимий? Валентина, Валентина Терешкова. Валентина Терешкова, да? Сөпче. Валентина Терешкова кимниин космос куйааргар тахсыбытай? Бу эһиги көрөр космонавтаргытта. Кини оҕотох тахсыбатах эбит. Эп, ол курдук дьэ Юрий Гагарин, Герман Титов, иккис нүмердээх космонавпыт Алексей Леонов уонна Валерий Быковскай. Антон Юрий Гагарины кытта чахчы барбат. Барбатах буолуохтаах. Кини бастакыта. Кини кэнниттэн Бар киниэхэ ассистент була дип көмөлөһөөччү бу. Ол оран хим бир космос куйаарыгар тахсыбыта это боллар аттаны это буллаа дии. Кини кэнниттэн онто ти Так, хорошо, иттик. Ким скафандра таһырдьа таххарга Так, Юрий Гагарин буолбата, Алексей Леонов. Табанды гыныкка. Холобура балартан ким бэтиһик хайаабытай диэн. Холобура көппүтэй баһарыкка хэппилай диэн. Холобура Терешкован билигин хаастаах онно Госдума депутата буолан үлэлии Ол туор улун. Отон холобура Кини хастастааҕар көппүтэ буолуй. Антон быһа баралаан холобура кинини кытта хаастыы буолуон хэппилай Или наоборот опыттаах киһи буолан Илдьэ бараадьыбыта буолар. Арый улахан буолан хэп буола да. Так. Мин Буковскай дьаһаныыбын ата. Быковский диэн да? Холобура балар лох эрдэ көтөһө дьүүттэрэ дьэ. Герман Титов, Алексей Леонов иин. Валерий Быковский диэн буолар. Так, Валерий Быковский. Интириэнэ идии да буолтар. Интириэнэ. Интириэнэ. Биһи бары Валентин Терешковны бэйэтэ соҕотох көппүт курдук өйдүүбүт. Отон оннук курдук. Дьэ. Өйдөөн хаалбыппыт. Онон дьэ интэриэһинэй ыйытыылары дьэ өркөн өйтөн дьэ билиэххитин сөп. Юрий Гагарин, Алексей Львов. Онно холобура Сигим Терешкова маны кэми көтүөн иҥэнэ хаартыскатын көрдөхө туох дии. Быковскайдыын турар этэйин. Баар этэ Атан саҥатык оҕус курдук. Да. То Быковскай дьаһаныыбын мин. Мин ититтер Ким дьаһаныгын Вот мин эйигин истиэхпин баарабын бу ыйытыыга. Космоска кыдьык кимнин тахыбытын бу диэни билбэт эбиппин. Быковскай диибит. Быковскай диэххэ. Валерий Быковский. Быковскай диибит. Чээрэ, онон уолта туох тиһанаға кэллигитий? Чэ, Валерий Быковский. Валерий Быковский диэххэ. Диэххэ. Валерий Быковский диэтигит. Көмөҕүтүн туһаммаккыт. Харыстаан көрүтүбүт. Сөпчэ. Валерий Быковский. Өттен тоҕо ыллыбыт биһиги хоруйу хэпте. Ону быһаарыҥ эрэ дьэ тоҕо инне гиттии өссө төгүл Юрий Гагарин диэн бастакы оттон космонавт диэтибит. Хоҕотох көппүтэ диэтибит халгыы. Кини кэнниттэн онтон Леонов көтөһүдьүбүтэ. Антон Титов көтөһүдьүбүтэ. Онтон балартан самай хойут көппүтэ да Валерий Буковскай буладе. Онтон сылынан да холобура холоон көрдөххө. Ото Герман Титов уонна Алексей Леонов тугунан биллэллэрий? Бу биһи мээнэ ылдыбыт да кэчигирэппэтибит экинэ хаацкаларын. Онтон космоска көтөр киһи аҕыйах. Дьигинэн. Блин, таққа сылдьыбыт киһи уже герой болор. Диэн буолар да. Сөп. Онтон чэ маннык диэн. Биллэн турар, Юрий Алексеевич Гагарин бастакы нүмердэ биһиги саамай киэн туттуубут. Бастакы кини көппүтэ 1960 62-ге. 61 сыллаах. 61-ге. Сэбдьэрэ муус устар 12 күнүгэр. Иккис нүмердээх космонавт Герман Титов. Ол хара өлүөр диэри кини наар онтон хомойор этэ, кини второй диэн. Кини бастыы көппүтэ оттон хомойор этэ. Сөп. Оны хаамай бу космонавтартан саамай үөрэхтээхтэрэ, учуонай степеннээх үөрэхтээхтэрэ дьиҥэр Герман Титов. Хепте. Алексей Леонов кини биллэр аһаҕас космоска кини бастакынан скафандрдаах бу хараабылын иһиттэн ракетаттан таххан онон биллэр кини аһаҕас космоска сөп. Оттон дьэрэ Валерий Буковский диэтигит көрүөххэ сөптөөх хоруйу. Хата билэр эбиккин. Валерий Быковскай. Дьэ кини Валентина Терешковалыын көтөллөр. Вот, онон Валерий Быковскай биһиэхэ хаха иһэригэр кэлэ сылдьыбыта. Онон кини аатынан биһиэхэ уулусса эмиэ баар сөп. Оттон Валентина Владимировна Терешкова кини кэргэнэ эмиэ космонавт этэ. Андриан Николаев диэн. Это вот. Ону хаста да кини хааскытын эмиэ уураа гынан бараммычча буолдун диэн. Аны сөп, аха, ол гынан Быковскай диэн саамай сөп. Эҕэрдэлиибит уолтар кытаатыҥ кыһыл көмүс мэтээл үһүс ыйытыгар кэллибит. Оттон ол эрэ иннинэ биһиги эмиэ угуйукка барабыт күндү көрөөччүлэрбит кытаатыҥ дьэ үүттээх чэйгитин куттан бараҥыт эмиэ күөх экран кэлэн олорунан кэбиһиҥ. Онуттан биһиги оонньуубутун салгыахпыт. Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрө олороҕут. Онуттан бу чаастан салгыы биһиги дьэ угуйукка бүтэн баран бүттүбүт. Онуттан дьэ биэрии бүтүөр диэри олох наллаан үчүгэйдик дьэ олоруҥ көрүҥ хэп. Биэрии хаҕынтыары эһиэхэ билиһиннэрбитим Алаас ааттаах диэн биктэриинэ кинигэ таҕыста Марина Никифорова кинигэтэ. Онуоха манна дьэ олус үчүгэй ыйытыылар бааллар. Дьэ холобур маннык баар эбит. Саха сирэ Россия састаабыгар киириитин устуоруйатын кытта сибээстээх атыыр тириитэ Ыстаарай куорат диэн бэлиэ сир ханнык улууска баарый диэн онуоха кэннигэр эппиэтин көрдүү түһэбит. 25 ыйытык Нам улууһа иккис Хомустаах нэһилиэгэ 1632 сыллаахха Петр Бикитов салалтатынан кэлбит нуучча хаһаактара бастакы остуруок туппут сирдэрэ диэн. Бу ити курдук элбэх Саха сирин историятын туһунан манна баар буолуо. Оһеп, оттон ити бэйэм дойдум историятыттан ааҕаммын эмиэ булан ыламмын хатанаһа үөрдүм. Уонна оттон чи үөрбүччэ эһиэхэ сырдаттым. Сөп, оттон биһиэхэ Григорий Местников эмиэ Нам улууһуттан төрүттээх уонна Прокопий Софронеев Горнай улууһуттан төрүттээх. Бүгүн уолаттар дьэ кытта олороллор. Эмиэ сүрдээҕин дойдуларын устуоруйатын үчүгэйдик билэр уолаттар. Онон дьэ билигин кинилэр кыһыл көмүс мэтээл үһүс ыйытыгар кэллигит. Бүтэһик көмөҕүт бар уолаттар. Дьэ кытаатыҥ эрэ. Олор бары көрөөччүлэрбит олор ыалдьа олорор буолуохтаахтар. Бу ааспыт Биир кэннэ холор бу социальный хитимҥэ миэхэ хоруйбуттара хаантыла уолатта дьэ кыайаллара эбитэ буолла диэн элбэх киһи соруйбут этэ. Онон кинилэр баҕа санаалара эһиэхэ тиийдин. Эп экран нөҥүө. Кытаатыҥ. Эбэн бан Бытантай улууһун билэҕит. Эбэн Бытантай улууһугар сылдьыбыккыт туһу? Аха, баҕар оттон үлэҕитинэн тиийэ сылдьыбыт буолуоххутун сөптөн ыйыттым. Чэрэ Эбэн Бытантай улууһа хас сыллаахха Дьааҥы улууһуттан арахсан туспа улуус буолбутай. Кини урут Дьааҥы улууһугар киирэр этэ. Дьэрэ ону сыллар курулан тураллар 1989, 1993, 1998, 2001 сыллаах. Дьааҥы саамай этэр этэ да. Охота. Тара. 89, 93. 98, 201. Дьэ ыарахан буолла да? Оттон иккиэн холбооннор хим бир Дьааҥы улууһа диэн этилэр бу да. Аха. Верханскай улууһа диэн киирэр. Эбээн Бытантай буллаҕына национальный улууска киирсэр буолуохтаах. Билигин оннук Эбээн Бытантай национальный Онтон ол национальный улуустар хаһааҥҥыттан баар буолбуттарай? Көмөҕүт баар. Биэһин, биэһин диэн. Икки сыыһа хоруй туораттахпына. Национальнай улуустар диэ. Ол национальнайынан туспа барбыт буолуон сөп. Сөп, онтон буллаҕына Эбискэй кэмҥэ оннук наһаа арахсыы суоҕа буолуо. Национальнай улуус, национальнай туох бэйэни били хахалыы тылынан үөрэтии игин күүскэ тоҕуһун устарга хайдаммардаҕа дебат да. Онно 99 сыл кэнниттэн уже программары күүһүрэн биэрдээн. 93 сыллаахха, 1993 сыллаахха туох улахан историяҕа, Россия историятыгар туох буолбутай? ЦИК тэриллибит. Ту? Центральная избирательная комиссия тэриллибит. Ону билэбин. Того не сыл. Так. Дыкдыынча бииргэ холобура буолбатаҕа буолбатаҕа буолуо дии. Тоҕо? То холобура сүлбэ икки хаастаах эбээн бытанта иһин диэн дииллэрин ханна да истибэтэҕим. Эһиги хас сыллаах оҕо ыччатаргытый? Биһи тоҕуһун хэттэ. Тоҕуон аҕаспын. Мен төрөөбүт сылгар туох булбутай? Тоҕуон аҕыс. Так. Мин хадара бу кит Эһи олох тоҕун аҕыс сыллаахтар китте тоҕун хетте сыллардаах китте. Уу. Тоҕуһун үсту, тоҕуһун аҕысты буолан хэптии саныыбын. Оччолорго оттон чэ хэп аны алҕас этэн кибиһиэн били хыл манык кем буолар. Оттон Саха Республиката хаһан үөскээбитий? Республика быһыытынан. Автономия буолбатах республика, Саха Республиката диэн. Республика Саха Якутия. Так, тоҕуһун үскэ буолуо. Хо, тоҕуһун бирге Тоҕуһун бирге Михаил Ефимович Николаев президент буолбута. Гынан баран Саха СССР диэн этэ. Эп. Онтон буоллаҕына тоҕуһун үскэ, скорее тоҕуһун үскэ буолуо да. Тоҕуһун үскэ буолуо да чоҕун. Маннык баар этэ дии. Холобура, саха маннык паспордар баалар дии. Анна хорох дьоҥҥо тоҕуһун биир тоҕуһун икки сыллардаахха төрөөбүттэргэ уже тугатын дии. Республика Саха Якутия диэн буолбатах. Саха СССР диэн буолбатах. Атын, олох атын. Уолаттар туох диэн, мин эһиэхэ этэбин дии холобур ити туох буолбута ити сыллаахха ген дии. Мин эһиэхэ хайдары эмиэ ыалдьабын хэп эһи тускутугар. Ону гынан бара хайдар көмөлөһөр гынан гынан бара онтукайым барыта табыгаһа уох буолан хаалды хэп. Эһиги эрэйэ хуох билбэт буоллаххытына бүтэһик көмөҕүтүн туһаныҥ эбитер. Баар туомит Компьютер көмөлөһүөҕэ. Бу үһүс ыйытыыбыт икки ыйытыы хаалла. Арай таайан кэбистэхпит. Ону то киһи көмөтө да баар таайыт. Тоҕон истиһаны. Түмүн эме тоҕон истиһаны бинета. Атахта тоҕон асты. Тоҕон истиһаны бина. Жигине. Хайыгыты? Көмөҕүтүн туһанаҕыт ту? Эппиттэн көрөбүт. Эппиттэн көрөбүт да. Эппиттэн көрөбүт. 93 сыл дии саныыбыт. Хас сииди? 1993. 1993 саныыгыт. Онтугайгытын оттон туох диэн быһаардыгытый? Ото холобур Марын наһаа үчүгэй эппитин национальнай диэн аатылбыта. Национальнай концепция хаһан баар буолбута? Бу тоҕуһун устартан баар буолла. Тоҕуһун бииртэн аҕаламмыта буолуо. Да. Ото 69 сыл диэн эһиэхэ тоҕо сөбүлээбэккитий? Ото манна хаддар национальный улус игин Ото бар национальный хуох көннөр ылбыттара буолуо. 1969 сыл буолла, арахсыаххайын давай диэбиттэрэ буолуо. А? Хаҥа жыл. Верханскайтан диэбиттэрэ буолуо. Хаҥа жыллаан баран. 93 диэн. Эн тохтияны. Септере онон 1993 диэххэ. 1993 сыллаахха диэтилэр. Эбэн Бытантай улууһа хас сыллаахха Дьааҥы улууһуттан арахсан туспа улуус буолбутай диэн. Сыыһа буолла бырастыы гынар. Ону уолаттар 1993 диэн эттилэр. Кинилэр кыайыыттан икки эрэ хаамы хааллылар. Дьэ, халгыы кииссэлэр эбит туһуа бүттү. Септээх хоруй көрүөххэйин. Тоҕо аҕыһын тоҕу хайас. 1989 сыллаахай. Аха, ди. Онуттан араастан лох көмөлөһө тааты. Битиһик көмөтүн туһаныахтаа этигит. Баар тоҕуон үскүтүн хуоҥорун кэбиһиэтилэр чэ бай диэн. 89. Баар 1989 уонна 2001 хаалан хаалыы этилэр. 2001 буолбата биллэр буоллаҕай. Да? Чэпчэ онон Григорий Прокопий ханаағытын түһэрибэҥ өссө араата кэлээриҥ эрэ үчүгэй үчүгэй билэминэн баран э кыранан олох кыһыл көмүскэ тиийбэтигит тоҕоттор. Онон дьэ үрүҥ көмүс мэтээли эһиэхэ дьэ түөскүтүгэр дьэ кэтэрдэбин кэлин бэттэх баһаалыста дьэрэ үчүгэйдик олох дьэ уолаттар кэлин бэттэх аха ол курдук Прокопий Сафронеев диэн молодец дьэ уонна хахаҕа үрдүк уохта ол дьэрэ Григорий Мясников аха уонна дьэ эһиэхэ бу бүгүн аҕай сүрдээх үчүгдүк кэпсээбит билиһиннэрбит кинигэбин Алаас ааттаах диэн кинигэни биһиги бу айардар ааттарыттан уонна бэйэбит ааттарыттан эһиэхэ бэлэх уунабыт. Манна элбэх чэ эһи билбэткит элбэх буолуу, онуттан элбэҕи хонуну бэйэҕитигэр эбиниэххит. Чэ, үчүгэйдик киирсибиккитигэр аха барҕа махтал буолуохтун уонна эһиэхэ эссе да үлэҕитигэр хамнаскытыгар сиилэ баҕарабыт. Дети курдук Григорий Местников уонна Прокопий Сафрониев диэн үрдээх үчүгэй хаха өркөн өйдөөхтөр кыттан бардылар. Хомойуох иһин бэт кыранан кыһыл көмүс мэтээли ылбатылар. Киһи ити уолаттары ыччаттары көрө олорон үөрэр бу биһиги хахабыт ыччаттара хайдах курдук билиилээхтэр эбиттэрий диэн ыарахан ыйытыылар кырдьык чахчы даҕаны бу хаатар сыллара даҕаны холобур кэккэлэһэ тураллар кырдьык киһи да буккуйан сөп сөп да онон дьэ аныгы сырыыга өссө үчүгэйдик бэлэмнэнэн ма кэллэхтэринэ наһаа да үчүгэй буолуо этэ өссө кинилэргэ биир кыахта биэриэхпит кэлэр буоллахтарына чинэйэн тураммыт үөрэн-көтөн туран иккис кыттааччыларбытын көрсүөххэйиҥ баһаалыста Дьэрэ оо дьэрэ доҕоттор аха дьэрэ Костя аха киирин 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 аха дьэ күндү көрөөччүлэрбит сүрдээх оттон бу күннэргэ саха киинэтигэр үөрүүлээх түгэн буолла. Ол курдук биһиги саха норуота былыр-былыргаттан илдьэ сылдьар номохпут Лоокут уонна Ньургуһун диэн айымньы билигин дьэ бу уһуллан киинэ буолан улахан экраҥҥа тахха турар. Онтон бу киинэ режиссера Тимофей Константин Тимофеев, ой, Тимофей Баһалса Константин Тимофеев, эдигер товарыспын букуеп, косеп, уонна Василий Белолюбскай бу киинэҕэ дьэ Лоокуут диэн сүрүн оруолу толорбут уол буолар. Онуттан дьэ кыратык ол киинэни билиһиннэрэ кыракый трейлери көрөн ылыахха. Тимофей Сметанин Лоокуут Ньургуһун диэн лирическэй драматынан Дьүөгэ Анастыырап Ньургуһун ону Лоокуут кэпсээнигэр олоҕуран дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэ. Инне диэмэ Лоокуут, мин эйигин эрэ, эйиэхэ эрэ. Сүрэхпин дьолунан толордохпуна, эн эрэ толор. Ол кыстарын сөбүлүүгүт. Я бу оҕото уолум тылын быһа гыныам да. Баран кэпсэтэ көрүлүө. Кыбыстыбыт кыыс иэдэһин кырдык. Ол ким? Хатты кыйдыгыны. Эн. Мен хасыда бес күһөлөрбүтүм. Барытын Дьол хаһан баҕарар тобообут дайдьа. Онон бу биир куһу ыал. Оҕо сылдьан огдолуйан хаалар диэн эмиэ баар. Эһиги туу күүтэҕит эдэрдэр диэн этэ. Ол гынан баран, киһи бэйэтин тапталын киниэхэ сатаан эппэт. Миэхэ тоҕо эппэтий? Эн билэҕин дуо мин кими таптыырбын? Өлбөөрбөт улуу таптал туһунан киинэ Тимофей Сметанин айымньытынан Лоокуут уонна Ньургуһун. Суруйааччы Тимофей Сметанин айымньытынан дьэ бу Лоокут уонна Ньургуһун диэн үйэлээх айымньыбыт улахан экраҥҥа таҕыста. Онуохаттан дьэ режиссер Константин Тимофеев биһиэхэ кэллэ уонна оттон Василий Белолюбскай Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын эдэр артыыһа. Онуттан дьэ бу Лоокут уонна Ньургуһун диэн киинэ сүрүн оруолу толордо. Септон бастаачы Костяҕа тылла биэриэхэ. Костя, эҕэрдэлиибит. Махтал. Бу иһин балачча уһулунна дьэ, хас сыл уһулунна? Биир сыл иһигэр уступпут, онно икки сыл иһигэр монтажтанан таҥыллан таххыбыта. Онно бастакытынан буллаҕына бу эн көрөөччүлэргин кытта биһиги саамай сөбүлээн көрөр өркөн өй биэриибит. Көрөөччүлэрин кытта дорооболоһуохпун баҕарабын. Үтүө киэһээнэн күндү сахабыт сахалыы саҥарар телеканалбыт көрөөччүлэрэ. Бу буллаҕына миигин Бүлүүттэн эриэн эмиэ ханаталлар хэп. Тимофей Сметанин эрэ буолбатах. Дьүөгэ Анастырып эмиэ баар бу Дьүөгэ Анастырып 1938 сыллаахха кинигэтэ тахсыбыт. Ол онно Ньургуһун уонна Лоокут диэн кинигэтэ. Ол онно тирэхтэнэн Тимофей Сметанин спектакль суруйар. Икки автордаах. Оны киинэҕэ буллаҕына биһи спектакль тылларын ылбыппыт уонна Дьүөгэ Анастырыптан хитэрэн-хоторон биэрбиппит. Тоҕо дьитигэ кинигэ улахан аҥаарыгын барыта Дьүөгэ Анастыров, Никипер Седалищев кини буллаҕына оҕо хаастарын ойуулуур. Бу оҕолор бииргэ төрөөбүттэр эбит сөп. Кинилэр иннилэринэн бу ыаллар били эмиэ абааһы буулаан элбэх оҕолору сүппүт эбит. Ол иһин бу оҕолор иккиэн хааланнар кинилэри маннык иккиэн бииргэ улааппыттара диэн өр ойуулуур. Кинигэ бачча аҥарыгар дылы бартын ойуулуур. Ол ону көдөр киинэҕэ ол көстөр. Сеп, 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 сеп. Онтон испэктээкилигэр ол суох этэ. Уже улахантар этэ. Онно бүтэһигэр оҕонньор киирэн киирэрди. Ити оҕонньор киирэрэ эмиэ туох Дьүөгэ Анастыров киэнэ. Испэктээкилигэр суох эбит. Олох били ыраахтан киирэр туох психолог оҕонньор. Оччоҕуна ити Степан Петров оонньообут оруола ити оҕонньор ичэ Дьүөгэ Анастыровка бар. Ити бары аттар баһыкка, нараҕан, далбардаах ити барыта Дьүөгэ Анастыров аттар. Онно буллаҕына ким мөлчөһүгүнэн биэрэр. Оттон Лоокут уонна Ньургуһун диэн айымньыны биһиэхэ оттон Саха театрыгар эмиэ туруораллар. Уонна маны сэргэ өссө опера эмиэ Хуруллубута иннигинэн опера уонна балет театрыгар эмиэ опера турааччы. Григорян музыкатыгар. Аха. Ди Гран Григорян музыкатыгар. Чэ, оттон эдэр уол Василий Белолюбскай бэйээн дьэ билиһиннэр эрэ каратык. Бастан туран Бу эдэркээн буолга бастакы оруолум була киинэҕэ улахан оруол. Олох сүрэхтэниигинэн эҕэрдэлиибит, уонна то хайдахтаах курдук үчүгэй оруолга түбэспиккин. Хэп оттон билигин үйэ хаас тухары лоокуут диэн буолар буллаҕын биһиэхэ өйбүтү санаабытыгар. Хантан ханна кимтэн кииннээх буолаҕын? Мин аатым Бөлүбүскэй Вася, Өймөкөөн улууһун Томтор нэһилиэгиттэн сылдьабын. Биир дойдулаахтар бар үтүө кэһэнэн. Мин 2016 сыллаахха оскуолабын бүтэрэн баран Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна искусство институтун АГИКИ актерское искусство салаатыгар үөрэнэ киирбитим. Онтон үрбэ сыллаахха бүтэрэн баран Саха театрыгар үлэлии киирбитим. Онтон үрбэ биир сыллаахха бу миэхэ ким хуруйбута бастаан Мария Михайлова Ньургуһун хуруйбута. Мария Михайлова диэн Ньургуһуну оонньообут кыыс. Ньургуһуну оонньообут кыыс. Кини миэхэ хуруйбута Лоокут Ньургуһун киинэ устан эрэбит. Онно Лоокут оруолугар эйигин көрөллөр диэн. Бу күннэргэ режиссеру кытта билиһиннэриэм диэбитэ. Оттон дьэ оччолорго хаҥа билсибиппит. Эрдэ билсибэт этим. Билбэт этим. Онтон онно Шебаты кэпсээбитэ, сыалын-соругун Костя. Оннуттан эппитэ, кинигэтинэн барар диэн. Биир да тылын сотон барахпаппыт, хайаабаппыт. Ол аата эн олох текскин барытын олох нойусу сүрүтиэхтээх. Сүрүтиэхтээхпин. Хуруйааччы хуруйбутуттан атыны тугу да бэйэн бэйэҕиттэн булуохтаах. Аны уу сахалыы тыллар буолан, хороҕор билбэт тылым иһин кэлэн хаалар. Ону уже оннук консультациялаһан, смыслын өйдөөн, ыйталаһан, үөрэтэргэ иһин чэпчэки буолар. Сөп. Дьэ онон дьэ ситиһиилэри баҕарабыт өссө даҕаны айар үлэҕитигэр инникитин. Онтон күндү көрөөччүлэрбит чахчы биир бэйэм эмиэ илэ харахпынан көрдүм. Ити киинэни наһаа үчүгэй киинэ. Анда все-таки бу сахабыт тылын, сүмэтин, олох артыыстарбыт хайдах курдук хахалыы үчүгэйдик ааҕаллара, хаҥараллара, аны туран оттон уһулбут бу локацияларгыт үчүгэйдэрэ, биһи хабыт сирин кэрэ айылҕалардаах миэстэлэрэ. Онон чахчы оттон литературабыт классиката буллаҕа, онон хайаан даҕаны көрүөх тустаахха сөп. Онон дьэ эһиэхэ хас биирдиигитигэр оттон улууска, республика бары кинотеатрдарга тиийэрэ буолуо. Олох хака эринэн бартан көһүннэ. Өймөкөөҥҥө көһүннэ, Томторго көһүннэ. Наһаа үчүгэй. Дьэ үчүгэй. Онон инникитин режиссер Константин Тимофеев өссө холобур ханнык эмит айымньыны таһаарыам дии холобур бу эмиэ литература баҕа санаалар бааллар баҕа санаалар бааллар идея бөҕөтө бар онтукайдарым буллаҕына били түүн утуппаттар диэбит онно манна киэҥ халгыҥҥа таһааран кэсэхтэн кинилэр оннук бөҕө буолла Ото ол гынан бу киинэн эйиэхэ хайдара кынаттаата өссө хайдара дьон били хөбүлээбитэ эйиэхэ оттон өссө элбэх киһи көрүөн баҕарабын эдэр ыччат көрүөн баҕарабын хэп учууталлар оҕолорун кылаастарын кытта дьиннэн көрөн баран оскуола кэлэн ырытыахтарын баҕарабын онно биһиэхэ оскуола үрдэхтэринэ биһиги кинилэри кытта көсүһэ барабыт оҕолору кытта Уонна эн эппитин дии, бу остуоруйа буолбатах бу. Номох. Уос номох. Дьиҥнээх өссө... Потом бу маннык түбэлтэ буолбута били наһаа дьону соһуттаҕа дии. Нууччалыы эттэххэ шок шокировал. Ол иһин буоллаҕына уос номоҕо буолан хаалбытын Никита Седалищев суруйар. Сөп. Чэ, инньэ диэн тураммыт биһиги өркөн өй оонньуубутун саҕалыыбыт. Онон дьэ үс түһүмэхтээх боруонса мэтээл диэн чэпчэки ыйытыктар, онтон үрүҥ көмүс мэтээл диэн орто ыйытыктар, уонна дьэ уустук ыйытыктар, кыһыл көмүс. Эһиги фойеҕа олорон көрдүүт да бу иннинэ кыттыбыт уолаттары. Көрөбүт уонна инники биэриилэрин эмиэ көрөр Аха. Ыйытыылар ыарахаттар дуу, үчүгэй дуу? Онтон түһүмэхтэринэн буоллаҕа. Аха. Сөпчө онон кытаатыҥ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Бронза мэтээл бастакы ыйытыыга. Отобу иннинэ Костя эн дьэ бэйбэрикээни эмин аһа үчүгдүк усту уһулбут дии. Анантан дьэ бэйбэрикээн эмээххэ ото биэс ынахтааҕын бары бэккигин билэбит. Ото ынахтарын хара ынаҕын аатын билэҕит ону ыйытабыт билигин. Ойнеттим. Дьэ билигин. Бу соһуйдах ата. Сөпчэрэ ол ыарахан баҕа буллаҕа. Ол бэйбэрикээн эмээхсе хара ынаҕын аата. Сөпчэрэ бронза медаль басыйтыга. Бу кыыллартан хайалара саамай улаханый диэри көрүҥ эр харахатыгар ойуулаан. Таба, тайах, бүүчээн, туртас. Антон, бу ити эйтинчи бэйбэркэн эмээхсин харанаҕын хайдах? Ити бу бэйбэркэн эмээхсин сэттэ араас көрүҥнээх. Улус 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 аайы тыннык. Онно эмиэ ааттар уларыйар. Ол булаҕына олох маннык аттаах диэн точнай буолбат. Кыайын эмиэ буолбат диэ. Сөпчөрө. Ото дьэ бу ыйытыыппыт эпиэтээрэ Костя. Бу кыыллартан хайлара Василий Белолюбский булчут. Булту нар нар били телефонугар стористарыгар бултуурун таһар. Кини Чөчөөнө Василийге беребит Вася. Антон Таба улахан бодах. Таба орто диэхпин сөп. Таба да арастаах. Таба да арастаах. Чоттон благородный элем бодах булан. Өргүддэтэн биһэбин эппиэппин. Да, антон Арытыхха ча байтык. Туртас эмиэ кыра. Ага, кыра. Бүүчээн эмиэ кыра. Таба орто диэххэ ча. Очоҕуна тайах самай улахан. Самай улахан кыл болар дие. Бу кыллартан. Бу кыллартан. Сөп чанон биһиги тайах диэни ыллыбыт. Уонна дьэ көрүөххэ сөп тусыһа ду. Молодец, дьало чахчы булчу да биттин. Вася. Сөп. Онуттан бу холобур артыыстары талыыга Костя хөбүлэһэрин болу. Эн булла бу биһиэхэ лоокут уна ньургуһун диэн хин биир били Ромео Джульетта курдук буллаҕа дии эдэркээн оҕолор. Ол бу Мария даҕаны, Мария Михалева уонна бу Василий Белолюбский. Ол эдэркээн оҕолор ана минэн талбытым булу. О, инне олох наһаа улахан мэйии үлэтэ барар. Хас биирдии артыыһы көрө-көрөҕүн бу кини бассар бассыбат, бассар бассыбат тиҥин таҥаҕын хэп. Онно буллаҕына бу киинэ уһуллар кэмэ кэрдииһэ кэлбит буоллаҕына космостан туохтан ким хайдах итэҕэйэринэн артыыстар ыытыллаллар кэлэллэр. Үөрэхтэрин бүтэрэн тахан кэлэллэр. Эп онно буллаҕына бу ким урут Ирина Никифоровна Аяла Мосов ойнообуттар дии. Аха, шүйде, аха. Эккен бэйбэлэрин наһаа хитерэн хоторон биэрэллэр. Ол курдук эмиэ хаҥа көлүөнэ оҕолор кэлбиттэр. Онно биберка эмээхсиммитин эмиэ космостан ыыппыттар диэн Хайдах курдук кыраһыабайый. Эти Зоя Гаврильевна Попова наһаа үчүгэйдик чахчы кини билин оҕолор ото биһиги да көлүөн олох бэйбэрикээн эмээсин обраһыгар курдук көрөбүт. Сөп икки сыйтыга киирэбит боруонса металл икки сыйтыга экке бас таҕыстаҕына эпте тугунан туттараллары, тугунан бүөрүүллэри, тугунан сабаллары чэрэ лейкопластырь, изолента, жгут, скотч. Вася күллеги, аха. Мин ханабар скотч буолар. Манны түгэнтэн тутулуктаха. Холобур ханнара тыаға йылға хажар булакана масынан хажар булакана холобура тугунара хоқ булагана скотчнан скотч абырыре. Да? Антон абыраабытын иһин массынаға аптечка бар болуқтаах. Қаз види массынаға. Скотч хахан барар олоххо барар туһалаах дии. Сөп жere ол гынан баран универсальный күнжек. Ана аналынан туох болар иче бу. Скотч онно бэйэтэ тухтаха. Маннык нуччалыы тыка свойстволаах хайыр били хайыр көлөһүн таһааран били хайыр бааһын кытытын Суу оҥорор диэн. Маннык көмө туттахха хөп. Онен буллаҕына бу туох маннык вопрос диэбитэ. Чere четверхи ачас скучу талабытта. Госта. Чere экке бас тахсыбытын тугунан туттараллар. Сеп чere лейкопластырь, изолента, жгут, скотч. А. Лейкопластырь. Лейкопластырь. Сеп ыллыбыт. Уота мин эһиэхэ напатахпын дьаһаатар. Көмө бар. Икки көмө бар. Бире тирэх көмө диэн, ол эбэтэр право на ошибку диэн учалыыта. Уонна биир көмө була биэһэн биэһэн диэн. Ол ата түөт хоруйттан икки сыыһаны быраҕаллар, икки хаалбыттан биир талаҕа. Сөп чэрэ, онон дьэрэ эһиги көмө туһамматыгыт уонна лейкопластырь диэтигит. Көрүөххэйин. Лейкопластырь. Сөп дьэ, эҕэрдэ. Чэп, чэрэ үһүс ыйытыыны биэрэн кэбиэххэ бириэмэ бүтэрэ бу тиийэн кэллэ диэн буолла. Ол гынан баран дьэрэ түргэн оҕусу баар эппиэттиэххит дианыыбын. Киинэ устарга аналлаах, дьэрэ эһиэхэ орону хэптибэр. Киинэ устарга аналлаах уһун атахтаах микрофону туох диэн ааттыылларый? Сөп, чэрэ выпь, аист, журавль, фламинго. Дьэрэ маны Тылы биэрэбин Василий мен Хайнер билен турар киинэ режиссеругар. Костя билэрэ буолуо. Аха, эптону дьэ эдэр артыыс киинэҕэ уһуллан билбит туһуохтону дьэрэ. Тугу эн аартуй? Толкуйдуом. Толкуйдуон да. Ырытыахтаах. Сөп дьэрэ. Аха. Киинэ устарга аналлаах уһун ааттаах микрофон. Аха. Выпь, аист, Уһун атахтаах. журавль, фламинго. Дьэрэ түргэн оҕусты бириэмэ билэнэр. Хасхалы. Олох битте. Это оҕус Костя. Б, В, журавль. Журавль. Журавль диэни ыллыбыт, тоҕо диэки бириэмэ бүтэн эрэр. Көрдөрүн баһаалыста, компьютербит баһаалыста. Вася быһаар олорон кэтэстэхпинэ бириэмэбит бүтэр. Онон че журавль диэн сөптөөх хоруй буолла. Онуттан доҕоттор билиҥҥи туругунан эһиги бронза мэтээл үс ыйытыгын эппиэттээтигит. Сөп, онон кэлэр бээтинсэҕэ олох хойутаабакка кэлэҕит. Уонна бу 7 час 15 мүнүүтэттэн Константин Тимофеев уонна Василий Белолюбскайга халгыы оонньуугутун ыытаҕыт. Сөп, онно бириэмэ элбэх буолуо, төһөнү баҕар Атын быһаарарын. биһи киинэбит икки эрэ нэдиэлэ көстөр хөп. Онно успейдан сылдьыахха наада. Хаха көрөөччүтүн биһи киинэбитигэр сылдьан кинотеатрга бартыгар буола турар диэн ис сүрэхпитин ыҥырыахпын баҕарабын. Икки эрэ нэдиэлэ буолар, онтон бүтэн хаалар. Оо, дьэ, үчүгэй информация этин. Икки эрэ нэдиэлэ көстөр эбит, онон хайаан да сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри, доҕоттор.